Singkek carito, bakumpualah guru-guru kito sa-Minangkabau. Untuk mendukung channel ini, silakan tekan tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Bagi yang sudah subscribe, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manciekan ziarah. Jadi, isi keputusannyo ado tigo. Itu a keputusannyo setelah mancari ari, ari nan diambiak, yaitu nan partamo bulan, bulan Safar. Baa mako bulan Safar? Karano baliau maningganyo bulan Safar. Diambiak ari Rabu. Baa mako ari Rabu? Karano baliau maningga ari Rabu, baliau nyo putusian Burhanuddin. Kamudian, tantang tanggal ado sadikit parbedaan, ado nan etongan pasiennyo, ado nan etong kakawinnyo, ado yang mangecekan tanggal 9, 10, 11, dibuek kesepakatan ari Rabu di ateh 10. Satiok ari Rabaa di ateh 10, etongan takuim Komisia nan biaso. Artinyo, satiok ari Rabaa 11 ateh, etongannyo itu adalah Safar. Sapakaiklah kajadian tu di tahun 1316 atau seribu, bara tu? 126 tahun yang lalu. Nan ateh namo Safar basamo-samo tu lah 126 usia. Keputusannyo di tahun 1315 tu, keputusannyo adalah partamo, kito basamo-samo memperingati haul, hari ulang tahun wafat baliau. Kalau kini hari ulang tahun wafat baliau lah mancapai 331 tahun. Jadi, ulang tahun nan kabara kini ko? Ulang tahun 331 tahun. Wah, ulang tahun wafat baliau. Sadangkan nan ateh namo basamo-samo, urang Minangkabau, baru 126 tahun. Nan kaduo, yaitu baa mako awak basabana basamo-samo, yaitu adolah maingek jaso baliau. Baliau nyo tu, guru kito ko, jaso baliau sangaik gadang. Baa gadangnyo jaso baliau? Kalau disabuik bana ibu bapak, kok indaklah basabab dek baliau, mako sampai kini pado umumnyo Minangkabau tu mudah jo ilmunyo. Berkah baliau, dititipkan baliau dek Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kito basamo, dengan sabab baliaulah mako awak sampai kini baagamo Islam, junjungan kito Nabi Besar Muhammad. Jadi, sangaik-sangaik gadang bana jaso baliau, ndak jua kito baleh. Ajo taturuik sakali atau duo kali satahun. Kok ndak lah ado alangan, janlah sampai tunda. Iyo tu, juo awak, jo baco Fatihah, jo baco Yasin, iyo tu. Nah, jo bertahlil, bakunjung ka Tuhan. Rasulullah pun mangatokan, kato Nabi, "Al-barakatu ma'a akabirikum." Allah meletakkan keberkahan terletak pada orang besar-besarmu. Baliau tu urang besar. Partamo dari segi kesolehannyo, kealimannyo. Kamudian, baliau tu tarmasuk tu besar usia pado awak. Jadi, baliau gadang usia pado awak, baliau alim pado awak, baliau soleh pado awak. Jadi, tigo kebesaran tu ado di diri baliau. Baarti banyak keberkahan pado baliau. Manyenang baliau, itu begitu manfaat besarnyo bagi awak. Artinyo, wakaf nan dibikin Allah Taala ka awak baliau. Nah, nan katigo perkumpulan itu, kok ado masalah-masalah kaji, dengan awak basamo, kito basamoan. Nan paralu, kok ado sadikit banyak yang paralu disalasaian. Nan jaleh, wasiat baliau, sabalum baliau maningga, dicatat oleh guru awak ado 21. Kok batali awak jo baliau, kok iyo ciek awak jo baliau, baliau lah maninggakan wasiat sabanyak 21, ado nan sunat, ado nan wajib, ado nan mubah. Nah, batanyo ka guru awak, a nan 21. Baliau berwasiat 200 tahun kemudian, mulailah diubah-ubah kaji. Jadi, artinyo apo? 200 tahun lai kajinyo ka diubah urang, alah jadi tahu sabalum tu. Begitu mukasyafahnyo, begitu kasyafnyo, baliau nyo Burhanuddin. Jadi, kito kaji ka dalam lai, kelebihan baliau, awak basapa ko, itu nan dikecekan dengan berziarah. Dinamon sapa, karano dek babuek dengan sapa. Dek talalu gadang, banyak urang sa-Minangkabau dikumpuan ciek tampek dalam sahari. Makonyo ndak tamuek, sahinggonyo banyak urang banyak takana. Sabagian baziarah, sabagian lalang. Mako dibueklah dek ulama awak satalah itu, sapa ketek namonyo, yaitu sapa ari Rabaa sasudah itu. Ruponyo nan ari Rabaa tu, Bapak Ibu, ampia samo juo jo Rabaa Gadang, sapa gadang. Mako dek almarhum Abuya awak, Buya Musleh Rahmat, baliau mangatokan, kito basapa ari Satu. Ditanyo dek jamaah, baa mako ari Satu, Buya? Karano ari Satu hari parsatuan, karano ari Satu hari batamu jo Tuhan nan satu. Dan baliau maningga bulan Rajab ari Satu. Nah, kato baliau, Abuya kito, Buya Soleh Mukarram, kito kok iyo juo ka basapa, awak mantai kabau. Baa mako mantai kabau? Karano raso yang Allah berikan kapado baliau adolah kito Minangkabau lah basalah, karano kito bautang kabau kapado baliau. Oleh sabab itu, kalau iyo awak ka baziarah kapado baliau, isi dulu kasalahan. Kalau indak diisi kasalahan, namonyo kato baliau awak mamadek-madek tampek. Urang nan awak ziarahi indak suko jo awak. Diisi kasalahan dulu, baru awak baziarah. Baa maisi kasalahannyo, yo, kito kabau nan kito utang, yo kabau nan kito bayia. Bara kabau itu, kabau tu banyaknyo sainggo janiah aia batang kabake. Kalau janiah lai kito dapek tu tadi, dari tahun 74, ya, dari tahun 74, lah 46 tahun, kabaunyo labiah 100, sampai ado nan duo satahun. Sekitar 10 tahun balakang tu ado duo satahun. Nah, jadi namonyo awak maisi kasalahan, caronyo baa? Bareh saliter, pitih saliter bareh tu kapalo awak Minangkabau. Jadi, nan rencana baliau tu lah disampaikan baliau. Tahun bisuaknyo ndak dulu, tahun bisuaknyo ndak dulu. Kecek Buya Saliah, tahun bisuak ko kalau ndak ado, den payi deh. Den tinggakan nan bakau, den barangkek, kalian tingga. Ruponyo tahun bisuak tu juo ndak, mau maletak payi, ari paciknyo lah 2 tahun persiapan. Kami ingin manabih kabau tu, Buya, tapi jo sia kami ka bayia? Ah, kok ka bayia, bayialah, aku ingan, ingan sapo. Ah, tu mah. Jadi, tahun 2012, tahun 1974, saizin Allah sado-sadonyo didameh kabau di siko, namakan artinyo daro, yaitu saharago 300.000. Nah, sado-sadonyo wakatu itu, tahun 1974, insya Allah, alhamdulillah, sampai kini lah 46 tahun. Jadi, untuang-untuang yang kito agiahan, yang kito sadakakan, untuang-untuang mambuek Baliau ridho kapado kito. Amin. Tantu ndak ado lai halangan awak untuak basamo-samo jo Baliau, seperti doa guru kito tadi, "Wa adkhilna ma'ahu fi zumrati awliya." Semoga awak dimasukkan kelompok Baliau. Awak mungkin ndak wali doh, tapi mohon kapado Allah awak dimasukkan sajo lah awak kelompok. Sabananyo untuak jadi wali, nyo wali gadang bana tu payah. Tapi untuak jadi maambiak merek sajo bisa. Liau mah ibu-ibu maambiak merek wali. Ndak wali nagari gitu. Wali nagari ndak. Ado. Maambiak merek wali tu, kalau awak ingin jadi wali Allah, tu murahnyo, tapi bisa lo sarik. Caronyo baa? Awak baupayo jan pernah manyakiti parasaan urang lain lah, ka jadi wali. Murah, tapi kadang sarik. Kalau ka mangecek awak, kalau ka tasakiti urang, ndak jadi kecek. Kalau ka babuek awak, kalau ka tasakiti urang, ndak jadi babuek. Bisa sajo awak manjago parasaan urang lain, bisa sajo awak indak manyakiti parasaan urang lain, bararti awak bawali. Pesona maha kaji, beda lah awak samo awak. Bajual murah sajo. Ka maambiak untuang, modalnyo pulang bajual. Jadi, awak baliak di tampek ko, awak ka jadi wali sajo. Baa caro jadi wali tadi? Kalau ka mangecek tu awak, kalau ka tasakiti kawan, ndak mangecek. Ambo bisa mambaliakan, ambo bisa maamanan sajo. Tapi, ambo dak mau kalau manyakiti urang lain, lidah ambo tu untuak manyabuik Allah, untuak manyabuik Allah, untuak ka basalawat ka Rasulullah. Ambo ndak ingin manodai lidah yang lah manyabuik Allah dan Rasulullah ko, ado nodai dek manyakiti urang lain, ndak jadi lah campua-campua. Ndak buek campua-campua. Hei, masuak narako samalam, masuak narako kan sakali lo, Bang. Nah, buek nyo masuak sarugo nyo. Bisa? Anu, lai bisa awak lai ambo jadi wali. Caro e? Jan pernah manyakiti parasaan urang lain. Sia juo, ndak buliah doh. Jadi kecek urang, kuanok yang bawa adat bisa kecek yang, tapi kalau kecek yang itu, tasingguang. Kecek yang itu, padiah. Awak nak nio mamadiah-madiahan diri, bukan nio manyanangkan hati urang. Itulah wali itu. Kalau anak itu ibu-ibu, bapak, lah wali, Pak. Nah, baru lai, balun wali lai. Atau calon wali. Wali boleh. Nah, kemudian, lai nio awak supayo jan mati su'ul khatimah. Lai nio. Artinyo, lai nio awak maningga dalam kaadaan husnul khatimah. Jadi, caronyo adolah jan pernah mambukak, mancari keburukan aib. Pokoknyo, a kakurangan urang lain, a buruak urang lain, a aib urang lain, jan dicari-cari. Insya Allah, Bapak Ibu maningga dalam kaadaan husnul khatimah. Kalau indak, nanti itu pakaron malaikat. Ya, itu pakaron, pakaron nanti. Kita pakaron sudah tahu. Cuma yang aneh, siapo-siapo urang nan indak, apo, nan indak mambukak, nan indak mamburuakan, nan indak maaibkan, nan indak manyabuik kakurangan urang lain, insya Allah dia akan maningga dalam kaadaan husnul khotimah. Amin. Jadi, lah dapek waktu ini, lah jadi wali, kemudian awak awak basamo-samo. Ya tu, basamo-samo sampai kini lah diberikan 46. Kamudian, kato baliau, Buya Tengku Saleh Keramat malalui Abuya kito almarhum ditanyokan, di sampiang awak mandapek kabau, awak juo yaitu ganti tulak bala. Baa mako ganti tulak bala? Ya. Kato baliau, urang banyak mambala, awak banyak. Urang banyak manyaro, awak banyak saro. Makonyo sapa awak, sapa tarakhir. Ya, dek sapa tarakhir, kadang-kadang tak masuak ketongan dalam larangan apo. Sapa tarakhir. Jadi, kok maambiak polisi, itu satu duo tu je dah ambiak. Nanti kok urang ni, mungkin kita akan maksudnya. Iya tu, urang ni, kalau nilai-nilai tu mungkin, anu tu bacampur-campur. Ini batu lah dulu, yang salah tu dulu. Tapi nan awak terkoordinir, artinyo, ado ziarahnyo, ado sunat asar bajamaahnyo, ado lagi tulak balanyo, ado pengajiannyo. Sudah tu ado pulangnyo. Jadi, ndak ado macam-macam, terkonsep. Nah, jadi terkonsep tu untuak berkat wali Allah yang mamiliahkan, untuak awak lancar. Awak ndak ado urang doh, itu cuma awak ini, itu mengunjungi wali Allah untuk bisa awak mudah seperti beramal seperti amal baliau. Jadi, di tahun 74 tu, disuruah kawan untuak maimbau Abuya almarhum Jalal Salim untuak ratik tulak bala. Nah, kawan bacari lai suku Buya, Buya, di ma Buya? Ado dicari urang banyak. Jadi, tanyo manga tu. Awak ratik tulak bala, Buya, ha, ratik tulak bala lah. Jadi, kasimpulannyo dah dapek. Baliak dah urang tu ditanyo, lai jadi bajapuik Buya. Lai, itu suku, lai. Kan cek Buya batanyo, manga Buya, cek Buya, cek. Sudah tu, oh, ratik tulak bala, Buya, ratik tulak bala lah, cek. Nak pandang tu, ah, basuo lah. Guru kito, Buya kito, ayah dari almarhum, Buya Abdul, yaitu baliau ayah Pakai Jamiah. Baliau manyabuik akan baliau pandai. Nyo paduan pitih saratuih, Buya, buka kunci, buka selo, cukuik-cukuik, sudah doa, sudah sagalo macam. Apo Buya? Manga tu? Awak itu tulak bala, Buya ngomong. Oh, batua. Jadi, pandai tu, buka kunci tu. Dak langsuang se manyabuik hitungan. Kato Buya Muslim, apo nan buka kunci nan satu ko, agiah ka mempunyai SK, SK. Hanyo lah nan ka mangarajo-ngarajo. Oke, karajo yang terkait tu sapa ko, mambawa barang ka sumpik, maisi lamari sampai tinggi, ha, itu sebetulnyo tu. Tapi, ampia manutuik doa, jan lupo wirid yang diberikan dek baliau yang awak mulo ratik adat tadi. Awak ka ratik adat tadi, ratik tulak bala tadi, mulo tu. Baliau Abdullah bin Habib Al-Haddad. Habib. Baliau maanjurkan jan lupo mambaco puncak doa, doa para wali. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Jan lupo doa tu, dan itu kato baliau adalah doa para wali. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Terakhir, ambo dengan satu atau 2 minit. Ya, 2 minit. Ibu bapak, ado ndak mangeluh tentang penghasilan? Tentang gaji? Lain. Nah, tu bara ka mintak pitih ka ambo. Jadi, ibu bapak, kalau sadari carito saketek ko, awak rila. Satu kali urang datang ka Imam Syafi'i, kecek mangeluh, gaji 5 dirham gaji ambonyo. Kecek Imam Syafi'i, ndak sadar, ndak sadar tu. Kalau ndak sadar, Logikanyo, sedangkan ilmu nak sajak, lewat ampek. Sudah ampek tu, nyo baliak ka 10, Pak. Takah tu nyo payah ni. Kecek Imam Syafi'i, mintak ka urang nan manggaji tu, kurangi ciek. Kurangi ciek lai. Barang tidak. Tu tigo, barati. Ah, itu canggih sudah. Jadi, singkek carito, ibu bapak, jadi tigo. Ndak babarapo hari kamudian, datang ka Imam Syafi'i urang ko. Ya, coba. Am, tarimo kasih banyak. Atu, sajak gaji ambo tigo, lah lapang bana ibu. Nah, panjang, Bapak. Carito, carito. Limo nak sadang, tigo lapang. Lapang bana, cukuik. Jadi, nan ditanyo dek urang ko, a rasio itu. Ambo sandiri ndak tahu mah, a rasio. Kecek Imam Syafi'i, mako limo nak sadang, mako tigo balabiah. Karano nan gaji angkau nan pantas angkau tarimo tigo. Dek urang nan maagiah, diagiah limo. Jadi, nan limo ko ndak hak angkau doh, haram. Jadi, bilo haram, bacampua jo nan halal, makonyo barakaik nan halal ko, sainggo itu balabiah nan sadang tu. Tigo mako sadang, halal sadonyo, berkah sadonyo. Jadi, mako jan taruih banyak, barakaik. Tadi, itu nan kata kawan tadi, barang yang tidak itu nan penting. Dan kita lebih juga pakai lima kali dan lain-lain itu, kan? Kita yang itu, itu nah, sedap. Bukan. Amin. Kita tinggal kita, beda. Jadi, tanggal 14 Sobo, hari Sabtu yang kelima dari kini. Dari kini satu, kalimo atau kayak kita kalau tak ada nanti, insya Allah, kalau tak ada halangan, kita insya Allah lanjut maulid awak di Pesantren awak, gue yakin, dia yang apa, insya Allah, karena kita itu cerita enak, jadi kita itu. Tapi bersama pada Bapak, Allah muwaffiq ila aqwamit thariq, mohon maaf banyak. Oke, semoga berkah dan itu dikumpulkan.